أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий. Таханлера хьехам вай, иншааллаху таӀала, хир бу АллахӀ Дала шен къинхетам гучубоккхуш, шен сийдолу элчан, Ӏалайхиссалам, маттехула вай хьадисниг дуьйцуш. ХӀун ду аьлча, сийдолу хьадис ду иза, Абу ХӀурайрас дийцина сийдолу элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чохь адамашна Дала лур йолу бакъонашах ду. Кху дийцаран чулацам хӀун бу аьлча, адам АллахӀ Дала шен къинхетамца, и адам Далла муьтӀахь хилла, Дела цхьаъ вар тӀехь а хилла, оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъах, суннат некъ лаьцна, цу Дала къинхетамца ялсамани чу бахийтина болу нах, церан цу чохь хир йолу бакъонаш ялсамани чохь. АллахӀ Дала цхьа а чаккхе йоцуш къинхетам бина ялсамани чу адамашка. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цхьанне дагах кхоьллинчу Дала хӀуманна лергана хезна, бӀаьргана гина, дага тесна доцу ниӀматаш ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу ялсамани чохь массо а хӀума долуш ду хӀеттехьа, кхин сов даьлла, цул дехьа хӀун хир ду? Адам хьекъал тӀема ца кхуьу, дага теснаш а ца хилча, хьекъале догӀург а ца хилча, цкъа а вайн дагчу деана, хезна, гина доцуш долу хӀуманна ойла а ца елла вай. Мел чӀогӀа адамо тамашийна бесар хӀуманаш яьхча тахана кинош, массо а агӀо фантастикаш, уьш шайга йоккхуш ерг вуй, цхьана хӀуманах тарйина хӀуманаш ю уьш. Масала, шен лерг хила ца дезачохь, лерг цо дӀадаьккхича, я цу лерга метта цо кхин хӀума йилларх, делахь и лерг хуьлучу бен юьллийла яц цуьнан. ХӀунда? Цунна девзаш долу куц коьрте догӀуш дерг изий бен доцу дела. Адаман коьрте догӀуш, адаме хезний, гиний доцучух тера доцуш долу хӀума ца дало адаме. ХӀунда? Шена гина, девзаш, дага тесна доцу хӀуманах тера хӀума дан а дац. Цундела оцу ялсаманин чохь вайна дага тесна доцург ду, вайна ца хезнарг, ца гинарг ду. Цундела вайна хаа а ца хаьа цу чохь долу ниӀматаш, оццул тамашийна ду цу чуьра ниӀматаш. ХӀеттехьа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, субхьаналлахӀ, муха боху хьовсийша. Цхьана дийнахь элча вара шайна боху Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и вара шайна дуьйцуш, шаьш долчохь бадуера, яъни бедуин олу цунах, вай маттахь четар Ӏарбой, акха Ӏарбой олу царах, иштта Ӏарбо вара веана, элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна цхьа дийцар дуьйцуш, ялсамани чу хьолах дуьйцуш. Оцу элчано бохура, Ӏалайхиссалату вассалам: «أن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في الزرع». Оцу ялсамани чохь цхьа стаг хир ву боху элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Деле пурба доьхуш, шена ялта де пурба лохьа бохуш. СубхьаналлахӀ, ялта де пурба лохьа шена бохуш вара и Деле. АллахӀ Дала боху цуьнга: «أولست فيما شئت؟» Хьайна луург дан йиш йолуш вац хьо ялсамани чохь? АллахӀ Дала боху цуьнга, яъни Дала оцу ялта де пурба доьхуш волу стаге боху: хьайна оьшуш мел дерг долуш вац хьо? Хьайна мел лууш долу хӀума, хьайн уьйр йолуш безам болу хӀума хӀара делира сан аьлча, ша дерг хьалалуш Ӏаш вац хьо ялсамани чохь? Хьан бӀаьргана ца гинарг дац, хьан лергана ца хезнарг, хьан дага а ца теснарг, дено, дено кхин а дукха дуьйлуш, оцу ялсамани чохь дукха ниӀматаш дац? Хьо хӀун дӀаелла лууш ву юха? Юха оцу стаго боху, и хиллера дуьнен чохь ялтанаш дуьйш, къахьоьгуш болчу нахах. Дукхахболу наха ша дуьнен чу беш болу болх даим шен жималлехь бина болуш балхах тасавелла хуьлу. Масане стаг хуьлу, масала, хьер лелош валахь, хьархо валахь, даиман оцу хьерца уьйр хуьлу цуьнан, цуьнан доьзалш иштта хуьлу. Масала, даьхница возуш стаг хилча, зӀакар даьхни лелош стаг валахь, оцуьнан санна уьйр йолуш дукха хуьлу, бежанаш, гомаш лелош берш уьш резар дукха долуш хуьлу, эмкалш лелориг и дукха долуш хуьлу, хӀора хӀуманна шен адамийн йолуш йолу корматаллаш, гӀишлош ярца верг оцу хӀуманца хуьлу, хӀора стаг ша дукха беш болу балхах возуш хуьлу, яъни хӀума дезаш хуьлу. Амма ялсамани чохь цунна и лиъчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа масал хьадалийна. Ялсамани чохь ялта де лаьа цунна, хӀунда дуьнен чохь вара и ялта хьокхуш, дуьйш. ХӀетте а оццул ша ниӀматехь волуш а хӀинца, и дуьнен ша лелийна и болх а беза цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала далар дукха долуш волчу Дала боху: «Хьо хьайна луург мел дерг долуш вац тӀаккха?» Юха а боху цо пурба доьхуш Деле: «Я АллахӀ, ша дуьнен чохь и болх беш вара, кху эхартахь, ялсаманехь и кӀа дӀадер, иза лаьара шена». Пурба доьхур ду цо. Дала пурба лур ду цо. Буьртигаш хьа а эцна, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيبذره في أرض الجنة». Оцу ялсамане цо лаьтта дӀатосур ду цо шен хӀу. Буьртигаш дӀатосур ду цо. И буьртигаш оцу хьолехь хьалабала болур бу, шен дечигаш тӀе нислуш. Яъни оцу дӀа ма бийнехь, кӀа хьала муха долуш шен чамгӀалг тӀе. Оцу кепара ахь чу тосуш лаьтташ буьртигаш тӀаьххье хьаладийр ду цуьнан, хьадаккха тарлуш долуша, яъни хилла а девлла, хӀинца хьадаккха деза аьлла, нош белча стомма, кхиъна даьлча ялта, хьадаккха деза хан тӀе муха кхочуш, оцу кепара сиха хьалан хьаладер ду иза оцу хьолехьа, «ويصبح كأمثال الجبال». Лаьмнаш санна дукха хир ду цуьнан ялта цигахь хьаладала. ХӀунда къийгаш хилар дан а ца деза цуьнан, мунданаш йогӀа а ца еза цуьнан, и цуьнан хехой хӀитто а ца беза цуьнан, асарш дан а ца деза цуьнан, буьртигаш дӀадуьллуш лаьтташехьа, и лаьмнаш санна даккхий хьаладуьллуш кӀа хир ду цуьнан боху. Хьо дуьнен чохь долуш долу хӀума, цуьнан вай кӀа дӀадийча, кхин хӀума йийча, любой муьлхха йолуш йолу хӀума вай лаьттах дӀайийчи, и дӀадийна долуш долу хӀума, цуьнан асар дан деза, хи дилла деза, цу тӀехь къахьега деза, ларда деза, хьалакхуьуш, лилха йоккхуш, ва цул тӀаьхьа хи дуьллуш, ва къийгех, са долчунах ларъеш, молха тухуш, мел дукха къахьега деза хӀума кхио. Амма ялсамани чу дӀадийна долуш долу ялта, ялсамани чу дӀайийна йолуш йолу хӀума, оцу хьалан хьалаер ю боху сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу чохь хӀума ян лууш верг хир ма ву, субханаллахӀ, дуьнен тӀехь болх беш, къахьоьгуш волу стаг, цуьнан дерриг само къахьегамца ду, и стаг ахь къа ма хьега аьлла цхьана ваха а ваьлла, чу велча, лийр вара и стаг, оццул сагатделла шен балхана, оцу кепара дукха шен болх безаш стаг хуьлу. Цундела АллахӀ Дала и болх ялсамани чохь лиъча, цуьнга бойтур бу-кх и къинхьегам боцуш. Асарш дан а ца дезаш, и ларда а ца дезаш, цунна тӀаьхьаваьлла еза, дӀадуьйш лаьтташехьа, хьаладер ду цуьнан ялта. Изанна АллахӀ Дала цуьнга эр ду-кх боху: «دونك يا ابن آدم». Ай, хьаэца хьайна. Хьаэца хьайна, дӀабе хьайна буьртигаш. Хьаладер ду хьуна. Ахь дӀа мел йина йолуш хӀума дӀаюьйш лаьтташехь, лаьмнаш санна хьалаюьйлуш. АллахӀ Дала цуьнга эр ду боху: «دونك يا ابن آدم، فإنه لا يشبعك شيء». Цхьана хӀумано вузор волуш вац хьо. Иза адам цкъа а дузур долуш дац шу аьлла Дала. Яъни АллахӀ цуьнга бехк боккхуш бохуш дац иза, Дала шега деха а деха, пурба а деха, я АллахӀ, шега дейтахьара аьлча, Дала пурба ма делли цунна дӀаде и кӀа аьлла. КӀа дӀадуьйр ду цо дуьйш лаьтташехь, лаьмнаш санна даккхий хьаладуьйцуш, дуккха оцу хьолехь кхиа а кхуьуш лаьттар ду цунна. Эццул долуш долу хӀума шена Дала делла долуш долу ниӀмат, юха Дала боху: «دونك يا ابن آدم». ХӀа, Адам воӀ, яъни хуза хӀу боху маьӀна ду, хьаэца хьайна. Хьаэца хьайна, дӀалуш ду-кх хьуна ша. Ахь дӀадиннарг хьалокху ша оцу ялсамани чохь. Оцу ялсамани чохь болх бан лууш ву, хьан бе хьайна тӀаккха? Ахь болх беш лаьтташехь, тӀаьхье кӀа хьаладолуьйтуш АллахӀ Дала. И санна кхин йолу белхаш бан лууш волу стаг муьлха болх бойтур бу стаго? Масалан, хӀокху хьадис тӀе а доьгӀна, кхидолу хьадисаш ма ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалш лелочу: «Я Мухьаммад, эмкал хир ю ялсамани чохь, хир ю», аьлла. Ӏайшатас ма хаьттина: «Говр хир ю, я Мухьаммад, ялсамани чохь, хир ю, тӀемаш долуш говр хир ю, Ӏайшат», аьлла. Хьуна луучу метте цу говраш дӀавуьгур ву хьо. ТӀаккха тахана хаттар кхоллур ма ду адамийн: машен хир ю цу чохь? Ва иза а хир ю-кх цу чохь. ХӀунда хьан дага тесна хӀума Дала хьалуш хилча, ойла еш хӀара машен, ой, марканаш юьтуш ма яц цигахь. ХӀун муьлха машен, хьан дага а деана, хӀара хӀума езара суна аьлча, ша дала хӀума долуш доцу ялсамани чохь. АллахӀ Дала дихкина цхьа а ма доцуш, оццул даларш ду АллахӀа чохь лур долуш. Массо а хӀума, хьан ойланаш кхачаяллалц вай хьалха дӀадаханчу хьехамехь ма дийцира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дийцинчуха, тӀаьххьара жоьжахати чуьра ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсамани чу гӀур волуш волу стага, АллахӀ Дала цо ойланаш а йойтуш, дага а доуьйтуш цунна, дага а тосуш Дала цунна дицделла долу хӀара, хӀара ца еза хьуна бохуш, иштта и дага а туьйсуш, цуьнан коьрта чу, цуьнан дага чу да йиш йолуш, цуьнан ойла мел хуьлуш долу хӀума дӀалур ду, тӀаьххьара ялсамани чу вуьгучунна. Иза тӀаьххьара вахана а волуш, воьдуш а жоьжахате а ца боьлхуш ялсамани баханчарна, субхьана, СубхьаналлахӀ, АллахӀ Делан дукха ду и даларш. Ахь цу чохь болх бечи, дӀатосуш лаьтташ, буьртигаш, лаьмнаш санна хьала а дуьйлуш, АллахӀ Дала, масала, кибарчиг йотта лууш верг хуьлу, цуьнга хьайна мало гӀиш луш хетар ю, хала а доцуш, раствораш а ца еш, къахьега а ца деш, лело а ца еш, хьан а воьдуш, хьайн охьаехкачхьана волуш. Хьайн муьлхха проекташ йоккхуьйтур ю-кх хьоьга. Хьуна лууш долу хӀума АллахӀа цу чохь леладойтур ду-кх стаге. Шен болх бан лууш верг, шен къахьега лууш верг, къинхьегам боцуш Дала кхиор ду-кх цуьнан, цунна дезаш долу хӀума. Иза элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «دونك يا ابن آدم», Дала эр ду цуьнга: «ХӀан, хьаэца хьайна, хӀай Адам воӀ. إنه لا يشبعك شيء. فإنه لا يشبعك شيء», цхьана хӀумано вузор волуш вац хьо. Яъни, вузор волуш муха хуьлу, оццул долуш долу хӀума, гӀаьргана ца хезнарг, лергана ца хезнарг, бӀаьргана ца гинарг, даг чу ца теснарг, и мел долу ниӀмат шена дӀаделча болх бан лууш ву и стаг, хӀаллахь. Вузор волуш вац хьо, бехьа и болх, лаьмнаш санна кӀаш кхиор ду хьо. Иза оцу уллехь Ӏаш волу аӀраби, акха Ӏарбо, четар Ӏарбо олу вай цунах, оцу пустынехь лелаш волу бедуин ву иза. Иза вара цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо тамаш бира, цецвелира цуьнан белхах. Цо боху: «يا رسول الله، لا تجد هذا إلا قرشيا أو أنصاريا». Я Мухьаммад, хӀара Маккахь хилла болу къурайши, Мадинатехь болу ансараш, хӀорш ма бу, فإنهم أصحاب زرع, уьш бу ялтанаш лелош берш. АллахӀ Дала царна ялта кхиор ду боху ахь, царна деза-дезарг дӀалур ду ахь боху. فأما نحن فلسنا بأصحاب زرع, амма тхо догӀу бадвехь пустынехь лелаш долу тхуна, тхо ялтанаш лелош ма дац, тхуна хӀун хир ду аьлла, فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар тӀаккха велавелира цунах. Иза цигахь хӀун гойту цо? ХӀара аӀраби дукха цецваьлла, я Мухьаммад, шена бан луу кхин болх ма бу, боху цо. Ялта лелош, иза охӀла вац ша, ша ялта лелийна дац, и ялта лело лууш вац ша, цуьнга уьйр йолуш вац ша, шен кхин болх ма бу. А и шена хир дуй аьлла гӀерташ ву, فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар велавелира цунах. Яъни пайхамар къежира цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавалар хӀун хилла, къажар хилла иза, حتى بدت نواجذه, цуьнан кхелаш гучуйолла, чӀогӀа къажар. Иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо велийра, те велийна иза? ХӀара а хир ду, иза а хир ду, важа а хир ду бохуш хилчи, юха а хӀокхо боху, тхо и лелош дац, иза а хир ду боху маьӀна ду иза, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна лууш долу иза эмкалш лело лууш ма ву. Кхечу цхьана хьадисехь ма-аллара: «Я Мухьаммад, эмкалш хир юй цу чохь?» Хир ю аьлла. Важа хьалагӀаьттира, и хир юй цу чохь? Хир ю. Важа хьалагӀаьттира, шена-шена еза хӀума хӀара хир юй цу чохь? Элчано, Ӏалайхиссалам, массари церан хеттарш кхачош, хадам беш элира: «Шун дага теснарг хир ю цу чохь». Яъни, шун дага теснарг хир ю бохучо, хьекъал хададо адамийн хаттарш чекхдоху цо. ХӀунда? Муьлхха хӀума хьан дага дан йиш йолуш долу дика хӀума, и хьуна хуьлу долуш хилча, АллахӀ Дала хьуна и лур долуш хилча, иза хаттарш чекхдоху цо. Оццул Делан къинхетам бу, оццул бакъонаш лур ю Дала ялсамани чохь адамашна. И шадолу ирс эцар, и шадолу самукъадалар, и шадолу хаза хӀуманаш оцу ялсамани чохь لا نهاية له, цунна цхьа а чекх яц. Цкъа а чекхдер доцуш дика ниӀматаш ду иза. Вайн тахана моьтту, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, вай дахар а дацделла ду хӀокху дуьнен чохь долчу хӀуманца, хӀокху дуьнен чу вай оьцуш болу пайданца. ХӀара дуьнен дахар ду иза لهو ولعب, Дала Къуръан чу ма-аллара, цхьа ловзар ду хӀара. ХӀара дуьне дӀадаьлча ма, эццахь бен долалуш дац вай дахар. Вай дахар вала ма-велла дӀадолалуш ду. Цундела хӀокху дуьнен чохь нийса дӀаяьхьна йолу гӀулчаш, вай нийса дӀадаьхьна дахар, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь, субхьанахӀ, сий долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат дезар тӀехь, цунна тӀехь дазарна тӀехь, АллахӀ Дала тӀаккха шен къинхетамца вай кхача а дан шен ниӀмате хир йолу ялсаманеш. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла. АллахӀ Дала бӀаьрг негӀар тухучу сахьтана и жоьжахате ца гойтуш шен къинхетамца ялсамане дуьгийла вай, вешан къиношна геч а дина. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.